Oje Pu Janglal in a ka um pat hin, Boining le aloi hon sum na hin thot u chu ahung lut in. Hijeh chun apat tah hin video kan bol in, kipa thu kahin sei. Boining le aloi ho Singapore a pat a. Kimi nang a thei ta he. Hello, loite ho, achaina gei, nei vetpi uvo, lhavom kache e, Oja Pu Janglal in a, nekhom neipi dingin ajinu in tu jingkah in eihin phone in. Tua hi, che dinga chu kajinu Kimi toh che kahin, nekhom kanei diu gu hilouvin ken jong, nahon jong lunggil a nagel u chu. Pathen thu a iti lamdol a tilkhou va ama jong ahinkho ahin khel a, Pathen vahchoi la ahin sah ding, ahilouleh Pathen thu a hung kiman ding ti ho jong hi igel nauva chu pang ahi jeh in ken jong kahoupi jing in chule tun lhah phat na jong hi kache a, ama toh jong kihoulimna, hiti kisei le, lekha them ho toh jeh le home crusade ti ding. Insunga Pathen thu a kimanchah khompi ding ti hi kalunga kagel ahin. Chu hi kei jong akoma thu kana sei jing ahin. Chu jouse Pathen in asuhhing a, ama hinkho jong Pathen in akhelpeh theina dingin taona hatah in pang ute ti hi kahin seidoh nom ahin. Tua hi kache ding, an kaneh u le, an neh chai jou ham, ahilouleh an neh ma ham cha chu Pathen thu a insung kihoulimna kaman diu ahi. Hiche chu hin tin, kavetsah thei khamkham hin vetsah ing kating. Nahon jong alhung kei a hin vetpeh diuvin kahin tem uve. Mi tam dan dan chu kihou ding hita. Ka in kai u hai, bazar hung kai u. O in kai chu hoiya bazar kai mi jong ni. Chulai ho in ama. Ai, mi tam ne. Khop khat ni a. Khop ni me thei chu. Khompi na. Gospel Centenary Hall. Gospel Centenary Hall chu. Ai, mi tam dan dan chu, mi tam dan dan chu. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Hei, loupi kasa, midang kasa, eipui hoina ka ngaito. Nge, ang first thei chu lang sai. Boh lui na ti mo. Lai boh lui. Lai hi simul hi ana. Tua i jop ding boh lui. Gari lut thei na ve ta na ya. Thei na ve. Amaho khong cheng lut u le. Ka. Boh lui. Ma kulei ana le. Tui, tui. Dama, dama tui la. Ano, lai dunga tui um doh. Dam tui lang gei a chip doh na. Ai, ele ngam di chu na ho. Lai na ho la si le. Wan ham hua. Anu. Ka ba u ve. Ka u ho ya lai chi ji va. Boh lui kho ka vet diu he. Boh lui kho tha. Kho tha. Ipi meaning ham boh lui vang chu ka het ta he. Zo ho. Ei pao a kihap thei lou mo, eiho Khongsai pao a. Kei Lhakang te kai che. Lhakang, nang chu na mel hoi ser ser. Kua na kiu mai jin yang kisi ya. Ka nu toh ka pa Lhakang te. Kei Lhakang te. Nang Lhakang te na. Ten. Ka nu toh ka pa Lhakang te. Hung nungah le hung thei nei di hama hi a mel hi. A kisem tuh tuh ba. I, a kho tha u ta. Lhangnom toh, boh lui toh kidon mo dan na. Chu chu hi na ta. Choi ta, sa kiso. Ahi poi, ahi poi. A kho chu chi hi chu a pheng a hi. Oh. Long hu hi na ta la mi. Lai a su tha nau hi mi um nai hi te na. Um nai lou. A nom e na. A kho le la ngai hung kichon lut mai te. Thinggu view, thinggu view ma, thinggu view. Ahon Phailei ho jong hi achoh thau ham hi a. Lai khu, lai khu ngakul. Ngakul, ngakul ka sem ati chu ko. Te iti ka a ngakul ni sem man kit ta. Ngakul i man ka sem. Ngakul a sem nau hi sot ta. Kum ni kum thum lang chu. Ale, he lang khu le pi khu ta. As ba lang chu. Dustbin. Oi. Chi mol khel a jong hin khu tha. Chilang pia dustbin kihar ji dan chu na. Nen pu gari hon lang hon nen a har ji dan chu. Ta khu the thu e. Mu vang kimu tapoi. Antira chung lang lhang nom na. Lhang nom. Kema hong to ni. Ka chi du ha la ho. Ka chi thei chu. Ka kul ka veu te. Lai ta ka, ka chi an ju. Hepa kha ve na china chu ham. Anung sele kapa Sojang Langching lang ho phat khat in langa hi chen khom de ti dan u. Anom e mun hi sopite, Langching a pat a mi phabep khat hon society a lai mun a hi nga kilha u hin. Ai, chulai mun hi ka gave uvin. Nom kasa ve keiho hi, mi min nailou. Mi min nailou jeh a hi. Ka hung uva, ka hung vale u hin. Che hin. Anom in. Mun ho jong hi. Lin, chong khat lin ta hung le ta chu kati. Maya. Hung lin hi dia mong cha mi. A lin khat la ni um tina chu ngasi o mai le na. Ano. Ano, ano um hi chu. Ngasi o chu nga kha hi. Nom sele. Nom sele. Ka bot dang. Oje Pu Janglal in a ka um pat hin, Boining le aloi hon sum na hin thot u chu ahung lut in. Nge chun apat ta hin video kan bol in, kipa thu kahin sei. Boining le aloi ho Singapore a pat a, 10,176 ha. Ei chu nan thot uvin, ka kipah e, ti chu video hi kan sem ahin chule, Pathen in na umpi un tin insung damsel a na dalhah bang uvin, Pathen in damsel in na hin lepui kit un tin chule, na toh na tham nauva mi ngailut na chan uva. Sum le pai na mu na ho Pathen in phatthei aboh a, hitabang a lhasam khat le ni beh hijongle kithopi jou thei dinga Pathen in na hin gon diu ti chu taona kan neipeh na hiuvin, Pathen in na umpi uvin tin, Oje Pu Janglal a dinga jong, ahung damdohna le lhagao le tahsa, ahung machalna, ahung damdohna ahi theina dingin, Pathen in ibonchauvin phatthei boh hen lang, kithokhom a hitabang a pan nan lah nau chunga, kipa thu kan sei hi in, Boining le loi ho, Singapore a um ho. Nana phatoh nau, keini tah in ka mu hon in, ka ve hon in, ka kipah lhon e ti chu, kipa thu kan phon lhon ahin. Ka hung vah leuvin, chule tahi an jong kan neh diu ahin. Jou teng chule kei le Kimi hi jan lam le kile ding kahi hon dan ahi. Kipa thu kan phon e, Boining na loi ho toh ve uvin lang. Ka kipah uve jong hin tiuvin comment ahin. Pi kha na ya. Ning kin ta ta. Jong. Jong ta ka hung to ding na. Bu khat chin pi ta boi. Kan ni is. Tui na Kimi. Tui e. Ni ti hin me chu sa chu khat a tui jao sa ho. He la chu neo nangin. Tui khat. Chula, papa chu special that khong. Ama hi U Beni Khongsai toh na kivop hi a, me hon thim da ve. Ama hi me hon thim da ve ta. Me tama kan koi da ham. Ha? Me tama koi pi. Kimi nyong a thei ta he. Tui dan chu. Chama khat nei. Oja Pu Janglal Khongsai na pat in ka lhung tai. Akipah e, lhung kia nei vet pi jin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.